Hello. Hong tung ding December kha 25 ni i vekpi in ah ngaklah a kim tek dingin hong lamen ing. I neltung a kipan in ah tua December kha 25 ni Topa Jesu hong suak ci-in ah i vekpi in ah dawn in ah lawp mahmah kim tek hi hang. Zong ei ngaihsutna tek tawh i nopsak theih bangin ah gamta tek hi hang. Tua mah bangin ah mi kum 5 i phak leh nga vei kidawn a, kum 10 i phak leh kum 10, 20 i phak leh kum 20 vei December kha a kidawn hi ta in ah. Ahi zongin ah Lai Siangtho in ah koi banga dawn ding ahi zongin, Pasian thu tawh koi banga gamta ding cih leh nang i ngaihsutna a kituak hiam? Koi banga Jesu dawn na hiam ci-in hong gen nuam ing. Hih Jesu hong paina pen leitung nopsak nading, leitung mawhna pana hong honkhia ding hong paipa hi in ah, i dawn ciangin ah lungdam bawl ci-in ah khamtheih guihtheih zu le sa tawh kidawn hi. I dawnpa nangawn phawk kha lo in ah, lu le taw nangawn phawk lo in ah tampi tak ki-om hi. A kei a kipan ka nuntakna hun lui sungah tua ci ngei hi. Tua mah bangin ah i ut peuh zang in ah nungak le tangval kithuah in ah zu dawn in ah tua bangah i gamtatnate khempeuh man hiam man lo hiam cih hong gen nuam ing. Kei dikin ka cih kaihna hi lo a, a hang Lai Siangtho in ah bang hong gen hiam cih hong gen nuam hing. Lai Siangtho i et ciangin ah pen Luka a lian 2na sungah kuate kimu thei hiam cih leh tuucingte kimu thei hi. Tua tuucingte in ah pen gamlakah daitakin ah tuucing in ah a giah laitakin ah vantungmi amaute kiangah va kilang in ah thu, good news ahi, thu manpha, thu a zak nophuai good news pen amau kiangah a kigen hun ciangin ah pen amaute pen a gam sungah a tuute uh nusia in ah a nasep lianpi uh ahi, a kivakna uh amau ading a thupi penpen ahi, leitung ading a nuntakna thupi penpen ahi a tuucin uh nusia in ah Jesu a en dingin va pai uh a. Hih ci et pak leng in ah pen amau i tavuan nusia ci a, amau adingin ah a kivakna khat uh nusia cih pen hamsa mahmah kha ding hi. Amaute in ah tuate gamlakah tua bangah nusia ziau in ah Jesu va pai uh hi. Jesu va pai cih ciang lamkal ah mawtaw khawng tawh va kipua zong hi lo, Jesu kiang pan bangmah ngah zong hi lo, amau zong bangmah pua kituan lo hi. A Lai Siangtho tung tektek ah nen leu cin lungnuam takin kileh kik uh hi ci hi. Amau Jesu bangmah pia zo tuan lo hi. Ahi zong Jesu kiang a tun uh ciang pen tua naungek in zong bangmah na hopih thei tuan lo. Ahi hang pen lungnuam ngah ngah a cih pen hi. Hih pen ei adingin ah a thupi mahmah, lesson hoih mahmah khat hi ci-in gen nuam ing. Tua ahih manin ah nang le kei in ah pen hong suak Jesu bang dan a dawn hiam cih hoih takin kingaihsun ding hi hang. Khamtheih guihtheih zu le sate pen nusiat ding kisam hi. Lungnopna taktak pen tuate in hong pia thei lo hi. Tuni in ah khamtheih guihtheih zu le sa i zat ciangin ah pen minute 5, minute 10 ahi zongin i kham hun sung pen lungnuam thei mah ni teh. Ahi zongin na ven ciangin ah a ngei bang kik ding hi teh. Hih tuucingte in ah pen tuate khempeuh, leitung vanna khempeuh pen nusia in ah Jesu a va et uh ciangin ah pen a kileh kik uh ciang pen hau pah tuan lo hi. Sum le pai zong pua pah tuan lo hi. Ahi hang pen lungnuam takin ciah hi ci-in Lai Siangtho sungah kimu thei hi. Tua ahih manin ah nang le kei zong leitung i deihna khempeuh nusia in ah i lung sungah Jesu suaksak a, tua Jesu i va dawn a leh pen nopna taktak i ngah ding a, tua nopna in pen leitung i hong piak theih nopna hi lo. Mataw, leitung i piak theih nopna hi lo, sum le pai hi lo, nikten puansilhte hi lo in ah lungnopna taktak na ngah ding hi. Tua ahih manin ah tua lungnopna taktak na ngah theih nadingin ah pen na kunza na nusia in, na kunpawng na nusia in, na zu na za na nusia inla, leitung nopsakna, nungak tangval tawh kithuahna nopsaknate na nusia inla, na lung sungah Jesu suaksak inla, tua hong suak naungek na dawn in cih hong gen nuam ing. I Topa in mimal kim khat ciat thupha hong pia ngiat ta hen.